Yakavi ni Suru na Belo kei Total Energies. Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Vei kemuni kece sara na dau vakamuria tiko mai na wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena vuku ni noda veinanumi ena sere ena yakavi vinaka ni kua. Na vanua vinaka levu vei kemuni kece sara na qai dolava tiko mai. Bula vinaka vei kemuni kece sara luvei Viti ni sema tiko mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena yakavi vinaka edaidai. Itokani dauniveiqaravi, Samu Turaga tani ni veiqaravi ena qai cava sara tiko ena yakavi vinaka nikua ena 5 na kaloko ena vuku ni noda digi, noda veinanumi ena sere ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies, e? Total Energies. Bula vinaka vei kemuni kece sara sa qai sema tiko mai qoka. Biuta mai nomuni veinanumi ena sere, vola mai nomuni veinanumi ena sere, me rawa ni na vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale vei kemuni kece na sema tiko mai qoka ena Facebook Live ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni live ena yakavi vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tiko mai qori ena Viti FM 92.2 FM. Bula vinaka vei marama tauvata, qo ga na Digicel Sisi Nabua. Bula vinaka vei marama tauvata Leilani Alexandra Raralevu, vinaka vakalevu sara tauvata na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Mika Ligaqaqa, bula re sema, qo ga ena Long Investment mai Savusavu, mutou sa bula sia. Vanua vinaka levu tiko yani vei Leilani, ka vaka tale kina vei Bunataka, dou bula vinaka mai Viseisei Vuda. Excel JR Sword, bula vinaka from, bula from Carnarvon, Western Australia. Loma tu ena koro o Raravou ena Drau ena yakavi vinaka nikua. Joki Rekabula, dou bula vinaka mai Tau, qo ga i Dover mai UK. Alitia Quluiravu, Quluiravu, dou sa bula re miau. Ena vakabula tu yani vei Romo Celutu Lagilagi kei na nona daulomani vei Miss Digitaki. Sema tiko mai Okaladi ena yakavi vinaka nikua. Pakea gonei. Sa tolo sara qori Roma. Vaka tale kina vei Liti Sese na Baravi, bula vinaka. Oi, Auckland Street mai Verata. Sobolei. Au sa nanuma sara ga Romo Celutu Lagilagi ni ko sa tiko mai Auckland. Au sega ni kila ni Auckland Street mai Verata ena yakavi vinaka nikua. Vanua vinaka levu tiko ena vuku ni vuvale vei Romo Celutu Lagilagi. Sera Volavanua, bula sia mai na Karabo Vaturova. Sere me kei votai ga vei iratou na Tepaini mai Seqaqa, mutou sa bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka tale ga vei Dinesh Rama. Dinesh Rama, bula vinaka. Vaka tale kina vei Titi Turaga Rogo. Bula sia loma vei iko turaga Taua. Bula vinaka vei Meli Necalevu, sema tiko mai Brisbane, vei Meli Necalevu, Rono Nio, Litio, Ethel kei Meli. Ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani vua na Rosi ni Vusaratu. Rosi Warai ni dua na kena iboi. Vei Kalitoga, bula sia. Bula vinaka tale ga vei Dinesh Ram from Auckland, New Zealand. Au na vakabula tale vei marama kai Mita Sigina mai na vanua levu o Switzerland. Vanua vinaka levu ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua, loma levu i Nuita Apolisi mai Qera mai Taveuni. Vei iratou kece sara na nona vuvale. Viliame Kaseti, nanumi keitou mai Nacula Labasa. Dou sa bula vinaka mai Nacula Labasa, vaka tale kina vei kemudou kece sara na lewe ni matatimi ni Nacula Ants. Vanua vinaka levu tiko ena vuku ni qito ena macawa oqo. Bula vinaka vei tinai Lewa Diba. Mada Ulako, bula vinaka kei John Kumar, sema tiko na Baraveli Road mai Sigatoka. Li Tavaiacata, bula vinaka kei Philip Savou. Bula Tavats qo ga i Mountain View mai Nadi. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Driso, Saint John's College, Cawaci, ena Driso family, dou sa bula vinaka. Miles Matakicewa. Bula vinaka mai Solove Labasa, Wailevu Labasa. Livai Vasu, dou bula vinaka kei Colaivalu Vulavou. Kia gonei, bula vinaka. Ni sa bula vinaka na taukei kei CWM. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Kei Semisi Katonivere. Bula vinaka vei Mada Ulako kei Senemelia Cecere. Mai na AH, mai na H Khan Road. Mai na Wakanadi, dou sa bula vinaka. Serusi Tumotu, bula vinaka mai na Orchid Fiji, Saweni Lautoka. Na italanoa ni sere Adi Tau mai vei Keri Damodamo. Vakarau tu na soqo edai. Boi ni sede sa kuvuraka mai. Suluti yaba sote kalavata. Vakarau tu qo a na tara lala. Tu cake mai tauri au. Sua na imawi se kina imatau. Vu'i, vu'i, cowiri, tu wisi mada mai. Vu'i, vu'i, sa qai amica na soqo edai. Vu'i, vu'i, a biuti au mai soqo Adi Tau. Vu'i, vu'i, sa dua dina na soqo bula edai. A cauravou ra veisugusugu mai. Se o cei na mai rawati Adi Tau. Ra ba osi soli vu'ivu'i mai. Na tolomu tau sa mai lauti au. Tuca e mai tauri au. Sua na imawi se kina imatau. Vu'i mada lewa. Cowiri, tu wisi mada mai. Vu'i, vu'i, sa qai amica na soqo edai. Vu'i, vu'i, a biuti au mai soqo Adi Tau. Vu'i, vu'i, sa dua dina na soqo bula edai. A vakamaca mai na milo, sa voleka ni mai soqo. Au ereere, lewa mai kelero. Lele a rua ena bogi buto. Sa mai katoa na soqo oqo. Tuca e mai tauri au. Sua na imawi se kina imatau. Vu'i, vu'i, cowiri, tu wisi mada mai. Vu'i, vu'i, sa qai amica na soqo edai. Vu'i, vu'i, a biuti au mai soqo Adi Tau. Vu'i, vu'i, sa dua dina na soqo bula edai. Vu'i, vu'i. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Kevaka o sa cici qori e gaunisala, o vakila ni sa mama cedru mai nomu lori, rogoca, kauti koya vakadodonu sara yani ena tabana ni veiqaravi nei Total Energies. Bula vinaka vei Valentine N, bula vinaka vei KD, Egi Nacagilevu, bula vinaka vei Lai Tuba Ruarua. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sere tarava qori me kai votai vei ira na lewe ni Oro taucoko mai Laeba mai Namoa. Macuata, veinanumi tu ga ena sere o Solo Kolivuso vata kei Joe Rasiga mai na vanua levu o Serene, Ositerelia. Sa vakanuinui tu o Solomone Kolivuso vata kei Joe Rasiga ena yavi siga ni ua. Bula vinaka tale ga vei iratou ni lawalawa ratou sema tiko mai qoka. Bula vinaka vei Lady Pearl. Bula vinaka Samuel, ia, sere tarava qori me qai votai ga mai Nadi vei Lydia Virisila, o Noa Peli, kei Lady Pearl Marolevu Tawake. Ena yakavi vinaka nikua Liti Sese Nabaravi, ni sa bula vinaka, sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na birthday girl, o Akanisi Faith Davui, yabaki 4 tiko ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei birthday girl ena yakavi vinaka edaidai. Josephine Kuti, bula vinaka, ka vakatale kina vei Tua Qica Vosamana. Isa! Vinaka vakalevu sara tu na sema tiko mai ena yavi siga ni ua, sa loloma levu tiko atu ena yakavi vinaka ni ua. Ifereimi Baledrokadroka, me ra nanumi na lewe ni koro Wailotua naba 1. Wainibuka, Vabi na vuvale, na vuvale na Baledrokadroka, Imitubuna, Tongatapu. E ua, Veinanumi tiko yani ena yakavi nikua. Saula Macanavere, dou bula se tara na cola. Kei Tinai Ranadi, dou bula vinaka, sa loma tu yani qo ka na matavuvale na Vakatalaiyasau i Nabuna, Tavua, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Jone Ravouvou, meu sa bula re. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei ira kece sara na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi, koya gole mai Ba, koya gole mai Lautoka, me gutuwa sara tiko mai Suva, Sigatoka, bula vinaka vei kemudou mai na sema tiko mai Suva, gole tiko Nausori, Nausori ki Suva. Ena yakavi vinaka nikua. Talairabou, vinaka na veiqaravi, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Talairabou, kei iratou kece sara na vuvale. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Bula vinaka tale ga vei kemudou kece sara na sa qai soso yaqona tiko qori, vei Soani Bosara Vito. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka vei Cassandra Adams, bula vinaka, ura tale ga ni Mefea. Asivorosi Mataiwai, votai vei Coach 093. Bula vinaka vei Basilio Asivorosi, vaka tale ga kina vei Sanaila ena Anasa, Bici kei Riki, dou bula vinaka. Vaka tale kina vei Vusu ni Wailala Balls, bula vinaka. Bula vinaka vei mai Nada Keke Estate Dreketi, Macuata, bula vinaka vei Master Donald Bull. Master Bula Sia, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi vakaqasenivuli, Master Donald Bull, mai Nada Keke Estate mai Dreketi. Vinaka vakalevu sara Master na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sam Gones, vakanuinui vinaka tiko yani Queensland, kei Anil Bran. Bula vinaka mai na Conform Hardware. Bula vinaka vei Anil ena yakavi vinaka nikua. Sera na Waqa, bula vinaka, kei Mina Banuve mai Kilikali Nadawa, ni sa bula maleka. Niko Matewai Bucola vinaka mai Rakiraki Levu, qo ga i Sigatoka, kei Sovakalia Limiva. Dou sa bula vinaka. Na vakabula tiko yani vei Torika mai Rata Rokoqica, sere tarava qori me qai vata vei Ana Simecio, Ili, o Va, o Lava, Biga vei neitou nana Jane. Ena yakavi vinaka edaidai. Amy Saunders, bula vinaka mai Bundaberg, mai Queensland. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai, vaka tale kina vei Joji Tuicakau. Ei, sa keimami loma tu yani qo i Papiloni, Iraki. Vakabibi ga na itikotiko na Ono i Lau. Dou sa bula vinaka mai Papiloni, Iraki. Vakabibi ga na itikotiko na Ono i Lau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tinai Evelyn Juju Grace, bula vinaka, sa tarava qori me qai vata vei keitou na sema tiko yani qoka. Mai na Orthodox Home i Lautoka, vei Loio, Kiti, Pexo, Aca kei Sana. Bula vinaka tale ga vei Adureica Vani Marama. Bula vinaka mai UK. Na nomu tiko kina vuvale na Naselai, Feeder Road. Vakabibi ga vei Joshua Vici. Ena se qai lesu yani qori e Varanise. Sa vakanuinui vinaka levu tu vei Joshua Vici kei ratou kece na vuvale. Vaka tale kina vei Petso Waqa mai Namosi, kei Sovakalia Limiva, bula vinaka. Bula vinaka tale ga vei kemudou kece na dou sema tiko mai qoka, Matin Tara, mai Nadi, Guji Bisikete, ena ground floor, sa dina. Ena yakavi vinaka edaidai. Au sa vakabula tiko vei dua na cauravou qo, sema vakayalo sa tiko mai na vanua levu o Irani. Vinaka vakalevu sara Jope Naucabalavu, sa dina mai na Uu ga na macawa sa oti i Irani ni siga ni Uu. Sa vakabula tiko tu na Uu, vei mutu toka mai na Uu o Jope Naucabalavu. Na qaiqai mai na gole mai na soqo i Suva, sa tini sara e Irani. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, i ke tale sara mai cava kina na nodaru Suru na Belo kei Total Energies. Ni toka ni dau veiqaravi, Samu Turaga Tani ni